lamsogo ang YouTube na no tabo ke ang tam misanai ikop pal samung khaini bagi thangui donggo am bagai norong gisa blog forong ni ang blog segmani norok nai tongdi ang tini bahake bo jagao thangui pal samung khaini no soya nai toni tabo ke ang bosok paikha pal samung khaiman jagao iko nai dimbor ke ani sai sekang sok pai nai ta se tangka tangoi nai borok ke lenglai tongkha ang ke tabuk si sogoyo ari video sangma si tam borong bo YouTube kana musung yapu famous na musung yapu oborok hingke sini mothani sikla rok mane sikla rok bai okra rong tongo iko bai bo bo kana musung yapu YouTube bo famous na musung yapu sau ang ke bonon focus ka khai chawai tong tang engge je tanan musung yani sanai rong ke ang te busi sang na musung naila botir ke phung tong bong ke sini mothani ke sa tam sanai jukar tongo bo joto jaga ni munorio bom om hai dolo kaisa mane tam sanai muni koto khaine bu tongo nadi raba ro ka sasi tamongui tong raba chikono ka sasi bo belai ke munorio jungno jungbo marken tong thoga am hai rok tong na nango dolo jungno bo sai jungno happy khai toni manu tabo ke hain hai lenglawi kamrom laikha i ko jani ja hoglai tongo rabat bagan hoglaio rabat bagan sikon ta rabat acha sikon lengya torbai ke kisa bono hoglai manta pal palangi belai ke tong thogo samung kobang phano paimani khasiata abon bangno amhai pal samuro hongke belai ke angke hamjago to thango da kan bawan mana ini kau jangan pakai ni pal samung khai tani wa malah tu semi ya borok kau jangan pakai wa nak lo saman kita pakai apa semi mana nangta kau jam 15 jana ha 15 16 jana tangka tahu tam khai na nai to mami sama nai mami sama nai tong lai baksa roke hongnan khang bajak yang tolak orang tunggu. Apa kibin rabat bagan? Apa hongke hogi tong man si pia by bereng jagai nadi rokai sima tong sima jagao. Iko khar kabo pia tong man bagai adola sale sung hogi man lalia. Dan bolong buku tu kung kha bolong belai kha kabla ke pia rok. Khata ko yang roko hogai tong layo. Belai marang pia bai di pizang wan citi nong na tabu kaisa mani phurung nai nai di sung bangan hok tani tang man kha ya nuk khata tamu tok saja nih tidak sini banyak ini rokok bos butui saya tahu ini kok butui kok masuk besar lihat ini kok naik kuai tok ada sana tuh kali kita nana yo kali lesin orang sih phải nọc ra tống được phải à
Tabo khe chanani jora sokpai kha iko mokhai ani mai gordok bai mai muirok boklai tonglaio iko chung asuk ke borok bangnai di ayang side ko tongo jotono jani ja mai chanani bagoi ready ongnai kha chai bo tongkha baksa khai angkhe ba chai khota video ti sai tong tai hi ko jani ja chalai tongo iko yang ko chini motha member rok sikla bai juan bai no phaika bebagoi chung member rok phaika malik bai hingke 16 ka ko 116 bangla bai ke 16 baksa hingke ba nog ni mui rok tui phaibayo hingke tei aro malik hingke mangso rok rika hingke tei goro kaisa khaike mai hingke jo chung jotono jani ja nogni no tlang laio tango hingke mai malik tubudin sabla hingke chung mai khe tlango hingke bo ke chungno mui rok rikha ta hingke mui baksa nogni mui khe kwbangma nongkha mai mui ba chungno thoka mui gorok rok ba chungno thoka ang to tamo hinui sanai mai tlang kha do chaima wano hinui ba o tiffin bai thaisa tlangmani chobo chabai manliya tang hingke chakha je ani chamasa kwbangma chakha ang mane tipor jora rok achuk mai chayabla hingke chamanliya ta tabo khe mai chabayo haino hai pakon hongna hinui chenglai do o bufang yahango piya bothok kaisa tongo hongke ba piya no sogoi rwjaklango abo se bagan si khamui thangoi nala haino jabra kwthang rok sa haino khamchio hingke ba wanalai chuka tamke bwtharmanai hinui nai thalik blai rok tanui na halaikha bwtharna hinui asuk ke hor chakha hingke thalik blai rok bai bukhuro laikha o horo ta haifano bwthari manliya tango hingke asuk ke hor chakha hingke ba saisung rok hingke to narok si magla khamung chung pal pal hor no bwtharmai hingke tamo khaika gana o hor no chol khe guriwui hor par ongmaya jatkhe mane ma hoklai kha ta hoklai si hake chin chungo hor no bwthari manchio tabo khe hor bwtharbai kha iko naidi hoko dulung dulung tongkha tang hingke hoki rok to tongnai kho ambai kaham ke sap ke bwtharnani bagoi bwtharlai tongkho tui rok rilaikha hingke tui bo kwrwikha tui manthoyabla tui khe ayang tola o chuma thangmo tui mana haro hingke ba jabra rok bai ma bukhurlaikha mane pal pal ongoi narwkha aswk khamliya chung pal borok bangbwla hingke chol guri hogoi nai se chung hor no bwthari mancho.